Wann Dir lokal akaaft, ënnerstëtzt Der och déi kleng Betriber an Ärer Gemeng. Mir soen Iech villmools Merci dofir. Eis Foussgängerzonen sinn d'Häerzstéck vun eise Stied. Merci, dass Dir lokal akaaft, domat ënnerstëtzt Dir d'Zesummeliewen an de Stied. E ganz grousse Merci un alleguer ons Letzshop Clienten. Wärend dem Lockdown hunn si onsem Betrib, deem seng Geschäfter alleguer zou waren, awer erlaabt weider Ëmsaz ze maachen. Jo, léif Clienten, décke Merci mol virun allem, dass eis esou gutt ënnerstëtzt hutt wärend dem Confinement an ech hoffen och weiderhin, dass eis tiptop wäert ënnerstëtzen fir an der Zukunft. An kaaft wann ech giff bei eis an, kaaft bei den lokalen Händler an, fir den Aarbechtsmaart ze sécheren an och dass d'Ausbildungsplaz dofir geséchert sinn. Villmools Merci. Merci dass der eis iwwer Let's Shop ënnerstëtzt. Mir wollten Iech Merci soen, dat Dir ons als lokalen Händler während dem Confinement ënnerstëtzt huet. Ech si frou, dat d'Leit et verstan hunn, dat lokalen Händler, wéi mir et sinn, dozou bäidroen, dat ons Gemengen liewenswäert bleiwen. Kommt bis laanscht, mir beroden Eech gären. Villmools Merci all de Clienten op Let's Shop fir dass dir eis ennerstëtzt. Metzlerei Meyer vu Bascharage. Ech soen Äech Merci, dass der lokal esou vill hei akaaft hutt an ech hoffen, dass an Zukunft och dat esou hei a Lëtzebuerg bleift. Villmools Merci, dat dir eis online iwwer Let's Shop mat ärem Akaf ënnerstëtzt. Mir wollten Iech Merci soen fir d'Ënnerstëtzung déi mer gesinn hunn, doduerch dass der lokal kaaft hunn an dat huet eis erlaabt iwwer déi schwéier Zäit ewech ze kommen. Villmools Merci nach eng Kéier Iech alleguer. Iwwer dëse Wee wëlle mer alleguerten eise Cliente Merci soen, déi eis wärend der Kris ënnerstëtzt hunn, andeems wou se lokal iwwer de Letshop akaf hunn. Lokal akafe bedeit natierlech och d'Ëmweltbelaaschtung reduzéieren.